Malawi Today. Mwachizolowezi tati tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Iyi zina ukamva kambanga mwala koma tisayankhule zambiri tangomvani zimene a prophet akuyankhula. Are you ready? Nauzananzano kuti ayamba tsopano atsegula buku aliyense amene amamvera maprofesi anga ndimalemba ndiyenda tsegula buku ili ya maprofesi ndifuna ndiwerenge tsopano nkhani ya zisankho zimene zikuchitika pa 16 September ku dziko lino la Malawi. 16 September kuchitika zisankho, and actually what is going to happen. Okay, I know izi zilifana ngokamba mmene zilili sizikufunikira kunena kuti enoyo monene kuti mwakuti ati ngokamba mmene zilili zimene mulungu akamba mmene zilili ndipo tikukamba apa kunena kuti ndi mmene zilili basi. Number one. All right, welcome back. Now with me here it is a list of the prophecies zimene mulungu atiuza kuti tiuze mtundu wa Malawi zimene zichitike ku dziko lino la Malawi pa 16 September 2025. All right, buku ndi limeneli latsegula prophecy number 1. Hallelujah. Ari athawaso sigino iya tilipo ngati mukutimva mukhoza kunena kuti tayamba kukumvani a prophet. Prophecy number 1. Ndikhale ndikupereka prophecy concerning Dr. Dalitso Kabambe zimene mulungu akamba kapena UTM party. Yeah, so what did God say in the UTM? Ku UTM mulungu amandiuza kunena kuti Dr. Dalitso Kabambe much as he joined kumene chipani cha UTM, but according to God mulungu amandiuza kunena kuti that man adzakhala ndithu ndi mavoti odabwitsa. Sinokamba kuti adzakhala president, nofana ndingokamba kuti adzakhala ndi mavoti odabwitsa. Chipani cha UTM chidzakhala ndi mavoti odabwitsa which actually anthu sadzayembekezerayi, because in the list mene mulungu amandionetsa mene zimakhalira amandionetsa chipani cha UTM Dalitso Kabambe adapeza mavoti ndithu mu mphamvu zawo mukuthekera kwawo kwa mavoti adali odabwitsa ndithu. Anthu ambiri adapeza kuona kuti avotera. Let us take this into account. Ona kuti there is a future, a political future ya Kabambe. Ngati ababa alipo amene amamva kapena UTM, you can convey this message. Of course, time of presidency is not now, because there is something that is about to happen after 16 September. Koma pa 16 September ako akamadza khala kuti akulengeza zisankho malizati mulungu amandionetsa ndithu padistipo oti Kabambe adapeza ndithu mavoti odabwitsa nokapa kuti adapeza ndithu mavoti ndithu sochuluka ndithu oposako zipani zina zimene zidaliko kale. So ndichitchula chipanicho foti fana ngokuwuzani koma adapeza mavoti ndithu ochuluka. Koma I'm not saying he's going to be a president. Koma ndayo khala president ya Kabambe si inoyo, koma there will be something that will happen. Adzapeza mavoti odabwitsa across the country a UTM. Kupeza mavoti odabwitsa, mavoti ochuluka amene sadayembekezeke. When God is showing me the list, I saw kuti there must be ndithu a number of votes, mavotes ndithu ochuluka, which actually was a very big shock to the political arena, because anthu ambiri sadayembekezere oti a UTM komanso Kabambe with a short entry ya mpolitics kuchoka kwina kuja akhoza kupeza mavoti ochuluka choncho. So imeneyo mafuna munene muimve chifukwa a UTM wa kusogoloko apapa adzapezeka kuna kuti akuyenda okha, pazakhalabe ndithu that resistance to partner with others, pazakhala resistance so much that they will be forced kuti adzayenda okha, and so azipani zambiri zina zapanga choncho. Koma UTM wa they will be forced to do that, which eventually sidzakhala kuti zabweretsedwa malizati amene amafunawo, hence second phase ya zimene fana ndiyankhule pano. Namafuna ndinene prophecy yanga number 2. Kabambe ndadali ndi tsogoledi, koma tsogolo isoneka panoyi
pa 16 September ndi zotsatira zake tsogolo limene silidzaonekayi because padzachitika zinthu zimene zidzapangitse kuti ma results apa 16 September dziko lino la Malawi anthu ambiri they will contest it. The result ma result will be contested. Ndidakamba mu 2023 oti zisankho zidapezeka kuti zakhala ngati zaberedwa, zisankho anthu akhulupirira zaberedwa. Everybody was saying kuti zisankho zaberedwa, and actually I will speak to you in details. Prophecy number 2 ni makamba ya akabambe yodala koma ndi sokuyerera kutsogoloko chifukwa kudzachitika chinthu kutsogolo kwakeko chikadzachitika akabambe ndi anthu ena will work together as a coalition to run other political kapena public services kapena maudindo ena ndi ena mboma. Ndiye nimafuna ndikambe za zimene Mulungu akamba akuluakulu zisankho zimene zikuberazi. Ngati mukukumbukira anthu amene tuchokera 2019 2020 what happened mu 2020 similar incident will happen chifukwa in my vision mmene ndimaona kuna kuti amene akutsogolera zisankho amene the one was declared to be a winner ine ndingonena zimene Mulungu andionetsa anthu adaoneka kuna kuti amene apangidwa declared kuti awina chisankho adali MCP which people did not want. Anthu sadavomereze zisankhozo zidapezeka kuna kuti anthu ambiri they took to the streets. Izi ndimene zakhalire because originally amene amakhulupirira anthu kuti akhale pamene popo adali a DPP, I mean Professor Arthur Peter Mutharika. They said what they want. Manimva kaya anthu they believed that DPP ndi amene adawina zisankhozo koma amene adalengezedwa adali MCP then ndikubereza because there was a very big revolution in the country. Chimene ndaberera kwambiri pano ndi revolution iyo chifukwa initially muzaona kuti zisankho zabedwa ndithu zidapezeka kuti zisankho anthu adati iya zaberedwa siri kuziona bwino. Matter of fact many people favored the DPP sadafuna kuti MCP kapena zisankho zimene zalengezedwa kuti MCP ndimene kutsogola ikhalepo. So it was something that actually I want to say here. Chimene ichi ndofuna kuti mundimvetsetse ndi khulu la uzimu. So ndikoyamba ndikuberezaso izizi ndakamba apo kuna mu 2023 makamba kuna kuti zisankho za 2025 zikuberazi zizosoonekera. Ndipo that's what is happening. Kwa anthu ambiri dapeza kuna kuti nkhani ija zili mu court. Nkhani zokhudzana zisankho zidakalowaso mu court. Ndokamba kuti a DPP ndi zipani zotsutsa they did not accept the results. Hallelujah. Originally ine ndingokamba zimene zimaonekazo for amene adawina mooneka mtima adali ambali ina koma they believed anthu osadakhulupirira ndi anthu adapeza kuti apanga mass chifukwa ayi akhala banja MCP amene achakwera kukhapula chifukwa zotsatirazo zakhala kuti achakwera ndi amene apambana zisankho. And actually if you are going to do the audit whatever system imene akuyuza it will be like that. Koma zimene zozo ndi zimene neyo zaniberetsa pano chifukwa ndidaona kuti dziko muno mudapezeka kuti mwachitika chipolowe chimene ine sindaonepo ndikuberezaso mudachitika chipolowe so much that nkhani za zisankho zidali kutani zidali ku court ndipo ma chances alipo ochuluka zedi oti zisankho zimene zizi zikhoza zaberezedwa ndithu anthu akhoza dzavotaso kachikena very big chances chifukwa anthu did not accept oti ajena MCP atsogolereso for the 5th term. Then zimene nimaona anthu ambiri anthu oti sosoyembekezeka akulowa nawo munsewu akuchita ndale anthu padali chipolowe ndithu chipolowe chomachita zosamaopa apolisi zosaopa chani anthu ambiri awachita zionesero. There was a revolution, there was a cry for change. The cry for change ndi imene yaniberesa pano chifukwa zimaoneka kunena kuti zibani za ndale zina zimene zidayima pazokha. For example ABDP UDF ndi anthu ena amene adayima paokha they collided and there was a strong force ya opposition. Strong force ya opposition sichitika pano panopa simuliona kwambiri but the background the next page imene ndaona zidapezeka kuna kuti there was a fight against kuwina kwa MCP
so much that they were displaced. Amene anthu amafuna kuti awineyo apesolayikidwa pa mpando. Ndi idali bomanso imene is going to bring a coalition of other people amene adzalowerere mboma limeneja watsogolera kudzakhala apita muthalika. Zimene ine ndimaonatu. Ndene ndimafuna ndikambe kunena kuti dziko lino ili ndi ma resources ovuta kwambiri, koma zimene ndimaona ngati inu mukundimva pano mudziwe kunena kuti dziko lino lifunikira mapemphero. Because zisankho za 2025 anthu sadazivomereze. There was ifani maona tear gas kulikonse, anthu akuthawa, anthu ena akugenda kulembana ndi apolisi, anthu ena osiyanasiyana kudali chipolowe. Chwanda adakana kuna kuti MCP awina. Koma mmene sidali ngati una kuti kwalengezedwa ine mmene ntaona kutsogoloko naona kuti amene adalengezedwa ala MCP omweyo. Koma anthu asadalole adakana una kuti yayi awasatilamulire. Ndi chimene chocho chidabweretsa kuti there was a very big revolution. Anthu took to the streets, anthu adaotcha zinthu zaboma, anthu apeza akumenya nkhondo limbana ndi boma. Ndipo zipani zina zidakamangana ku court. So much that zisankhozi pali mapobability ambiri oti khozo zabwezeresedwaso. Zimene zonse zakha effect kwa ife ku dziko lino la Malawi because tilikale ndi resources ochepa. So you see, so kudali ndithu kuononga katundu for MCP so now sadalole kutuluka mbomamo. They said kuti aifeta wina zalengezedwa zatha basi. Koma there are many irregularities zokhuza ndi zisankho, ndipo anthu even zina zimene zikuenda ma social medias zidali ndithu ku court. People said kuti ayi agwisa ntchito system yolakwika mwakuti tiyende panga audit zambirimbiri. So much that zimakhangalula muliro umene MCP adzakhale nawo so dzakhalitsa ndawo itali kwambiri if God does not intervene. So somebody will arise by the coalition for the revolution was a revolution imene sidachitekepo kudziko lino la Malawi. A revolution yotsutsa zisankho ndipo a fight against our leadership. If a fight nene kunena kuti dziko lino ngati mukundimva aliyense amene akundimvayo atengepo gawo lipempherera dziko lino. Otherwise things will be very bad. Chifukwa manyumba adayatsidwa, magalimoto adayatsidwa, anthu ambiri issues to do with education zidapangidwa suspended. Zinthu zokuzana kupita ku ntchito zidali suspended because people couldn't travel bwinobwino chifukwa anthu they were fighting the results what MCP ndamene akutsogola. Ndiye ndikukamba kuna kuti dziko lino ifunikira mapemphero, pa dziko lino ikufunikira mapemphero kopya chifukwa anthu did not accept the results. They contested the results, they fought against the government. Then ndaona kuti ulamuliro wa MCP it did not stay long. It was overthrown by another political party. Imenera idasiyana nafu anthu adzasiyana mavoto ochepa kwambiri. MCP adzasiyana mavoto ochepa kwambiri ndi DPP. So we pray for this nation and tikupemphera kuti Mulungu alowere yekha. Koma chinthu china chimene fana ndiwerenge prophecy number 3 imene Mulungu andionetsa it was to do with achinyamata. Achinyamata ambiri amene tikuyimira maudindo andale, ma MP, ma councillor. God said to me mu parliament mudzachuluka achinyamata ambiri. Ndipo actually session ya parliament imene kubwerayi izakhala yosiyana ndi mmene kwene ikhalire. The will of people was surpassed, ndipo kudabweretsa chisokonezo m'dziko muno. Koma ndakamba kuna kuti ubwino wake ndi wakuti ndimaona achinyamata ambiri akuwina, ma MP akuwina, akulowa mboma, and actually it contributed very much well to the growth and the economy of the country. Koma mavuto athu a economy wa sikuti tinene kuti achoka pano. Chifukwa MCP adakali athu. So we have to pray against for this nation. We have to pray against any unjust practice. Iliyonse ona kuti zisankho Mulungu azilowerere. If there is winning in a category ya winida on the fair grounds. Ambuye akudalitseni mukhale